Shalom, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ bon hkawˇ na chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi lehˬ 2025 hk'awꞈ February pa 28 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 2 te leh 4, Yaˍkoˆ liꞈ 1 ka naˉ 2 te leh 4. Ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ ve teˇ yanˇ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui yonˍ ve nyi ma lehˬ lawˇ nyi ve htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ htaˇ, nawˬ hui yeunˇ hkanˍ puiˉ la tuˬ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ yawˇ k'ai leh, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hpehꞈ la tuˬ, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma biˇ la htaˇ hk'a gaˬ te-oˆ. Hkanˍ g'aˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ yaˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ mehˇchawˇ paˍ hpehꞈ-oˬ naˉ, awˬ e suhˍ, awˬ yaˇ chi awˬ yaˇ miˇ hpehꞈ ve k'o, yaˇ miˇ chi awˬ kanˉ te leh awˬ pa htaꞈ te caꞈ te taw chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Teˇ nyi yawˇ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ la leh huiˍ gaˬ huiˍ jaˇ ve hk'aw piˉ tawˇ hk'oˆ mui baˬ leh hk'anˇ ve ceˇ a loˬ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hkeuꞈ ve, haˍ ve, nyi ma nyiˉ tuˬ ve, pehˉ jaˇ, maˇ k'aꞈ maˇ te gaˇ-oˬ le, huiˍ kaꞈ huiˍ jaˇ, kanˉ k'aꞈ tawˆ e gaˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ pa chi yaˇ miˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, yaˇ miˇ-oˬ, haˉ laˬ k'oˆ leh awˬ teˇ caˇ yehˬ hk'aw shiˍ k'ai ve, awˬ teˇ caˇ yehˬ hk'aw lo aˬ miˍ shehˆ kaꞈ tcuh taˍ leh oˇ kaˬ lo muꞈ hk'u shehˆ shiˍ teh ve yoˬ. Shehˆ shiˍ teh ve hk'aw iˉ kaˆ keu leh iˉ kaˆ teh beuˬ sheˍ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ chi a luˉ shiˍ teˇ shiˍ htaꞈ muꞈ hk'u teˇ maˬ awˬ hk'aw lo keu ve, g'aˆ u teˇ u htaꞈ muꞈ hk'u teˇ maˬ awˬ hk'aw lo keu ve, iˉ kaˆ beuˬ a laˇ ve teˇ maˬ k'o hk'e leh yawˇ ve coffee meuˇ a ciˉ oˇ kaˬ lo keu piˇ a ve yoˬ. Teˇ hkui hk'e gaˬ leh, a luˉ shiˍ htaꞈ yawˇ beˆ tawˆ a ve, yaˇ miˇ-oˬ, chaw nyi yaꞈ sheh htaˇ a luˉ shiˍ chi awˬ heh kuˉ e ve, yaꞈ hk'aˇ g'uiˬ haw hk'aw chiˇ aꞈ htaˇ nuˇ ehˍ k'ai-oˬ, awˬ g'uiˬ k'oˆ haˆ hk'ehꞈ leh teˍ leh aˆ k'oˆ ve, k'awꞈ k'awꞈ teˇ pawˆ g'aˆ u, g'aˆ u k'awꞈ keu a ve, k'awꞈ keu beˆ tawˆ a ve, chaw g'aˆ u yaꞈ sheh htaˇ k'o hpehˇ ce k'o hkoˇ ve teˇ hkui nyi hpehˇ ce k'o maˇ hkoˇ, meh awˬ ve heh kuˉ e k'ai-oˬ ve, haˆ hk'ehꞈ a leh g'aˆ u caˇ k'oˆ ve, oˇ k'o iˉ kaˆ beuˬ a ve hk'aw, coffee meuˇ keu a ve teˇ maˬ hk'a leh k'awꞈ g'awˆ e leh, heh, nawˬ dawˬ piˇ a nyi. Yaꞈ sheh htaˇ coffee meuˇ awˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve, yaꞈ hk'aˇ chiˆ jaˇ ve iˉ kaˆ hk'aw keu leh kuiˬ a laˇ ve yaˇ naˇ, hawˉ huiˍ te leh dawˬ mehˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve. Chi hk'a shuˍ yoˬ, kanˉ te kuiˬ hk'aw g'a hpuˇ ve, hkeuꞈ ve, haˍ ve, shoꞈ shaꞈ ve, nyi ma nyiˉ ve, awˬ vuiˬ hawˇ ve chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, nawˬ hehˉ hpehꞈ ve a luˉ shiˍ k'o, hpfuhˇ nehˆ te leh caˇ nuˇ a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma te, haˉ te leh awˬ bon cawˬ ve hk'aw haˆ yehˇ a. Hkoˇ e puiˉ ve g'aˆ u hk'e k'o, nawˬ chi ve aꞈ pa taw leh aˬ htoꞈ ma heh kuˉ hpehꞈ la ve, maˇ hkoˇ puiˉ ve heh yeˬ ve k'awꞈ hpehꞈ la ve. K'o coffee meuˇ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, chiˆ jaˇ ve chi ve awˬ hk'aw lo keu leh g'awˆ piˇ a k'o, awˬ peꞈ hawˉ huiˍ te dawˬ mehˍ jaˇ ve hpehꞈ la ve. Chi k'o, chi pa taw nawˬ g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ chaw g'uiˬ haw hk'e le hpehꞈ ve, nawˬ heh jaˇ ve k'o, nawˬ nuˇ ehˍ hpehꞈ la k'o, nuˇ ehˍ hpehꞈ ve chaw teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ bon mehˍ ve awˬ hkui teˇ maˬ cawˬ la tuˬ te piˇ a. Chiˆ jaˇ ve chi awˬ hkeuꞈ ve chi awˬ hk'aw lo nawˬ hkoˇ e puiˉ ve nawˬ maˇ yeˬ ve k'o, g'aˆ u hk'e le heh kuˉ hpehꞈ leh caˇ mehˍ ve caˇ tuˬ hpehꞈ piˇ a. Mehˆ k'o nawˬ coffee hpehꞈ ve k'o, chiˆ cuˉ e ve chi aꞈ pa taw awˬ shaˉ hawˉ huiˍ te leh mehˍ jaˇ ve awˬ hkui teˇ maˬ hpehꞈ la tuˬ te piˇ a. Taˇ hk'aˇ, hk'a hpehꞈ la ve hk'a g'a hpuˇ ve hk'a peuˬ hk'aw daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ te yuˬ a tehꞈ k'oˆ leh, awˬ pa chi awˬ yaˇ miˇ chi htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve naˇ, yaˇ miˇ chi kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ la ve, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve chi teˇ hpaˍ chi hk'aˇ ve ngehˇ leh hpaw e tuˬ dawˇ nyi ve aꞈ kehˉ, chi ve awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ la tuˬ k'awꞈ caˉ leh coˇ caˇ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e le ve g'a hpuˇ puiˉ ve, ngaˬ hui a nyiˉ laˇ ve, baˆ laˇ ve, fawˉ laˇ ve, ciˍ yaˍ laˇ ve, hehˉ chaweh te laˇ ve, awˬ vuiˬ hawˇ jaˇ ve, hpehꞈ haˍ ve, hpehꞈ chawˇ ve, dawˇ maˇ tawˆ ve g'a hpuˇ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui a luˬ e tuˬ paˆ e tuˬ te laˇ ve mehˆ, leuˉ leh yeˬ la tuˬ, awˬ hoꞈ ha pa e leh daꞈ jaˇ ve awˬ bon teˇ maˬ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 2 leh 4 awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, nawˬ hui beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ ve teˇ yanˇ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Beˬ ve lawˇ ve maˇ hpuˇ gaˇ k'oˆ ma taˇ k'oˆ, g'a hpuˇ k'o ha lehˬ chehˇ-oˆ ceˇ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui yonˍ ve nyi ma lehˬ lawˇ nyi ve htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ htaˇ, nawˬ hui yeunˇ hkanˍ puiˉ la ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ. Nawˬ hui yonˍ k'oˆ ve, nawˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve k'o, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ chehˇ ve k'oˆ chaw, nawˬ hui a lawˇ nyi ve caˇ nyi ve maˇ cawˬ leh, caˇ nyi k'oˆ ve, yonˍ laˇ maˇ heˆ laˇ, awˬ tehˬ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve chaw fuiˍ g'a tuˬ chi maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Nawˬ hui teˇ ceuˬ g'aꞈ maˇ yawˇ k'ai leh, teˇ ceuˬ le le hk'aw lo hk'a biˇ hpehꞈ la tuˬ, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma biˇ la htaˇ hk'a gaˬ te-oˆ. Chi hk'e ve g'a hpuˇ pa taw, nawˬ hui paˆ k'ai tuˬ ve, luˬ k'ai tuˬ ve, yawˇ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ. Leuˉ leh uiˍ la tuˬ ve, leuˉ leh daꞈ la tuˬ ve, leuˉ leh biˇ ve awˬ ceuˬ gaˬ la tuˬ te laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ leh, awˬ hk'aw leh, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve chi pa taw leh, hkanˍ g'aˇ tuˬ loˍ k'oˆ yehˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ loˍ le. Naˍ baˬ teˇ, kanˉ hkeuꞈ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ loˍ ve, hkeuꞈ ve kanˉ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ chaweh te tuˬ loˍ ve, aˬ htoꞈ ma te oˇ ve nawˬ awˬ pon awˬ bon hpehꞈ ve, Noˉaꞈ hk'e yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh 120 hk'awꞈ hk'a gaˬ yawˇ haw loꞈ k'awꞈ lonˉ te ve hk'aˬ ma hkeuꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hkeuꞈ ve oˇ ve teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma awˬ pon le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ htoꞈ htaˇ, g'a ponˬ chiˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve law. Leh chi pa taw yawˇ hkeuꞈ ve k'oˆ chaw hkeuꞈ teˇ maˇ heˆ, awˬ bon cawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo Peˍtruˆ 105 ca ve hkeuꞈ jaˇ ve, teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a ve, nyi ma kaꞈ luˬ jaˇ ve, nyi ma kaꞈ peuˬ jaˇ-oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le, iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˇ k'ai leh geuꞈ hpehꞈ k'oˆ ve, hkeuꞈ jaˇ-oˬ ve 100 te ve maˇ g'a ve kaꞈ, te k'oˆ laˇ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ te ve nyi ma maˇ luˬ. Te ve pa taw ngaˇ hk'a biˇ g'a ve. Chi pa taw ngaˬ hui kanˉ hkeuꞈ ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ taˇ hk'aˇ, kanˉ hkeuꞈ ve chi ve lehˬ ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon g'a tuˬ gu taˍ laˇ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ pa taw, hk'a dehꞈ hkeuꞈ, uˉ hkeuꞈ hk'a dehꞈ tcuhˉ leh hk'a dehꞈ te leh, a shaꞈ hu tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peu teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'o, pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ te tuˬ beˬ laˇ lawˇ laˇ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ g'a loˍ ve. Pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ te tuˬ beˬ laˇ lawˇ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi cawˬ maˇ jaˇ. Paw sha laˇ k'o hawˉ hk'aˆ paˍ hkanˍ maˇ g'a ceˇ. Yoˬ, hawˉ hk'aˆ paˍ k'oˆ ve chi paw sha laˇ k'o lehˬ, paw sha ve oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo taˇ pyawˬ te ve, hpu liꞈ guiˇ ve, awˬ miˇ ma heuˆ ve, caˇ ve dawˬ ve laiˉ ceuˬ hpehꞈ la ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ luˬ laˇ ve awˬ paw sha ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ, haˍ g'awˇ a laˇ k'o kaꞈ yaˇ miˇ ma hkanˍ maˇ g'a haˍ g'awˇ ve htaꞈ. Yaˇ miˇ ma chaw cawˬ gaˇ ve pa taw, haˍ g'awˇ ve htaꞈ hkanˍ maˇ g'a pa taw cawˬ gaˇ ve g'a caˇ gaˇ ve hpehꞈ gaˇ ve pa taw cawˬ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai la htaˇ, yawˇ di luˬ k'ai ve. Pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ te tuˬ ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ tiꞈ te le. Paw sha ve htaꞈ kaꞈ hkanˍ g'aˇ piˇ, haˍ g'awˇ ve htaꞈ kaꞈ hkanˍ g'aˇ piˇ, pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ beˬ laˇ ve kaꞈ hkanˍ g'aˇ piˇ. Yoˇsehꞈ hk'a shuˍ yoˬ le. Hk'aˬ ma daꞈ kaꞈ le, chi hk'e ceh ve yoˬ le. Daꞈ jaˇ ve yaˇ miˇ haˉ htaꞈ nawˬ heuˆ a ve yoˬ. Mawˇ la chehˇ ve yoˬ. Nawˬ chi ve htaꞈ nawˬ nyi hk'aˇ suh tuˬ loˍ ve, chi ve awˬ hk'aw lo nawˬ nyi ma yeˬ tuˬ loˍ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ g'a tuˬ loˍ ve, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le k'o, ngaˬ hui heuˆ a ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ k'oˆ ve chaw, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui htaꞈ ha lehˬ tuˬ piˇ laˇ leh, awˬ nu ve yaˇ miˇ chi ngaˬ hui htaꞈ ha lehˬ tuˬ piˇ laˇ ve maˇ heˆ k'oˆ ve awˬ lawn Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ka naˉ 15 te leh 23 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui heuˆ a ve ngaˬ hui ve yaˇ miˇ awˬ miˇ ma, ngaˬ hui heuˆ a ve ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ aꞈ ponˬ leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve yaˇ miˇ haˉ daꞈ jaˇ ve k'oˆ ve kaꞈ mawˇ e tuˬ ve nawˬ tawꞈ e tuˬ ve, awˬ kaˍ awˬ nu daꞈ jaˇ ve chaw haˉ paˍ ehˉ awˬ g'aˇ daꞈ jaˇ ve k'oˆ a nawˬ tawꞈ e tuˬ ve nawˬ le. Jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ hk'e le, yaˇ miˇ ma geh awˬ chawˇ maˇ muiˬ gaˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ la tuˬ ve, mawˇ la ve awˬ yanˇ cawˬ ve, beuˆ e tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pehꞈ ve tzuhˆ ve k'oˆ ve chi, mvuhˇ haw htaꞈ g'aꞈ yuˬ ve hk'e yoˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ htaꞈ dawˬ ve hk'e yoˬ. Hk'aˬ ma ca te kaꞈ nyi hk'aˇ suh tuˬ awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Nyi hk'aˇ maˇ suh puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa taw g'aꞈ te tuˬ loˍ. Ngaˬ hui pehꞈ ve tzuhˆ ve, beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ kaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ loˍ ve, chi ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve k'o, a shaꞈ teꞈ ve chi yeˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'a leh, meuꞈ ve kaˆ ve htaꞈ kaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ loˍ ve le. Maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ laˇ k'o, ca hk'awˇ caˇ la ve yoˬ. Ca hiˉ caˇ la ve yoˬ. Ca nyiˉ caˇ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ hpaˍ, kanˉ te kuiˬ ca maˇ g'a awˬ g'aˇ caˇ tuˬ maˇ cawˬ laˇ htaˇ, chaw hk'awˇ dawˆ caˇ ve, nyiˉ caˇ ve, baˆ caˇ ve hk'a biˇ hpehꞈ la chehˇ ve, maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ laˇ k'o, g'a caˇ tuˬ po chaw yaˇ chaw laiˉ ceuˬ te tawˆ la ve, maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ kaꞈ meuꞈ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, meuꞈ a laˇ k'o maˇ yaꞈ taw puiˉ-oˬ k'oˆ ve pa taw, meuꞈ jaˇ ve pa taw hk'aˬ hk'e kaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Awˬ meuꞈ jaˇ ve yoˬ. Te caˇ k'o g'a ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ te caˇ gaˇ-oˬ. Awˬ nyi paˍ geh nawˇ nyiˉ teˇ hkeh a yawˇ ve awˬ viˉ paˍ ve aˉ yaˇ pa caˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ pa taw, meuꞈ ve htaꞈ hkanˍ maˇ g'a ve pa taw, awˬ pa awˬ bon naꞈ ve htaꞈ g'a vuiˇ daꞈ k'ai taˍ ve Iˉsawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ. Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ yoˬ k'o, hk'aˬ maˇ meuꞈ kaꞈ maˇ caˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ hawˍ. Liꞈ hpu hk'aw taˇ caˇ k'oˆ a ve cawˬ ve chi pa taw maˇ caˇ. Maˇ caˇ ve pa taw G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve. Ca taw ngaˬ hui meuꞈ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ loˍ ve, meuꞈ ve htaꞈ maˇ hkanˍ g'aˇ k'o, venˇbaˆ hpehꞈ la leh G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ vuiˇ k'ai puiˉ ve lawˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ meh bvuhˬ ve, aˉ yaˇ uiˍ ve, kanˇ paˆ uiˍ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ meh bvuhˬ a laˇ k'o, yawˇ awˬ meh maˇ cawˬ htaˇ ve a shaꞈ teꞈ taˍ ve chaw htaꞈ teˇ hpaˍ leuˇ k'ai ve teˇ hpaˍ hpaˍ, aˉ yaˇ kanˇ paˆ cawˬ laˇ k'o, chaw maˇ te cawˇ ve teˇ hpaˍ te a laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ hk'e ve, Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Awˇzeˆ hk'e ve teˇ hpaˍ k'o, awˬ hk'aw leh jawˇmawˇ hpehꞈ la htaˇ, aˬ htoꞈ ma kaꞈ yawˇ te g'a-oˬ tiˉ dawˇ ve, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha ve paw hkuˇ maˇ heˆ k'o, te maˇ hpehꞈ ve tuˉ tanˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ ca te pa taw, awˬ leh meuˇ g'a luˬ g'a sheˆ suh ve, aˉ yaˇ uiˍ la leh kanˇ paˆ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te maˇ na ve teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ngaˬ hui te hpehꞈ kaꞈ, bon kanˉ shiˉ kanˉ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui kanˇ maˇ hpehꞈ, te maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve. Yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ k'o hk'a peuˬ te hpehꞈ awˬ dawˇ ve, Yawˇ kanˇ paˆ cawˬ k'o hk'a peu-eˬ te hpehꞈ-aw dawˇ ve, yawˇ uˉ peunˍ k'o hk'a peu-eˬ g'a-oˬ tehꞈ dawˇ leh, kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ ca loꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, Sawˉluꞈ maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ Awˇziˆ maˇ k'oˆ, awˬ nu jawˇmawˇ laiˉ g'aˇ maˇ k'oˆ, leuˉ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve emperor ve jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ ve Neˍbuˆhkaˇneˍsaˍ awˬ to yuˬ law k'o kaꞈ, to nuˇ to shaˆ ve nyi ma cawˬ la leh suhˍ hk'awꞈ hk'a gaˬ to nuˇ to shaˆ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve, aˉ yaˇ kanˇ paˆ uiˍ ve htaꞈ hkanˍ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ heˆ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ, maˇ te cawˇ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ, maˇ te na ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ meh bvuhˬ ve aˉ yaˇ kanˇ paˆ uiˍ ve htaꞈ kaꞈ hkanˍ g'a puiˉ ve chaw caˇ tcuhˆ zuhˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o lehˬ, Laˇ huˍ jawˇmawˇ te ve hpuiˇ mui ve hk'e ceh k'oˆ ve cawˬ le. Aˉ yaˇ uiˍ ve kanˇ paˆ uiˍ ve htaꞈ hkanˍ maˇ g'a leh maˇ heˆ heˆ tiˉ kaˇ te ve pa taw leh awˬ hk'aw leh, teˇ hkeh tiˉ g'a te ve k'oˆ gaˇ ve naˉ. Hpuiˇ k'oˆ ve chaw teˇ hkeh tiˉ mui ve law, jawˇmawˇ te ve hpuiˇ mui ve hk'e ceh k'oˆ laˇ k'o, awˬ bon maˇ cawˬ pa taw oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui baˬ taˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, paw sha ve htaꞈ hkanˍ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ le. Ngaˬ paw sha jaˇ ve kaꞈ taˇ hpehꞈ tcuh laˇ, haˍ g'awˇ jaˇ kaꞈ taˇ hpehꞈ tcuh laˇ. Paw sha jaˇ k'o nawˬ htaꞈ maˇ loˍ tehꞈ ngaˬ k'oˆ tuˬ yoˬ. Chi taw naˉ ve liꞈ 30 awˬ taw ehˉ k'awˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, paw sha jaˇ k'o G'uiˬsha maˇ loˍ k'oˆ la ve, paw sha jaˇ k'o a shu kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ yawˆ maˇ yan te la ve, hpu shi a nyi ma uiˍ a laˇ k'o le. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh, a htoꞈ ma hpehꞈ cawˇ le. Paw sha ve htaꞈ kaꞈ hkanˍ g'aˇ ve, haˍ g'awˇ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve, meuꞈ ve htaꞈ kaꞈ hkanˍ g'aˇ ve, caˇ bvuhˆ ve htaꞈ kaꞈ hkanˍ g'aˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve awˬ lawn tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 4 11, 12 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hkanˍ g'aˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ca liˉ paˍ hpehꞈ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ sho hpehꞈ leh aˬ miˍ chiˆ laˇ ve, hta tu te leh piˍ tehꞈ hk'oˆ teh dawˆ laˇ ve, iˉ kaˆ tcuhˍ laˇ ve, htuiˍ laˇ ve, shiˍ laˇ ve, hk'aˬ hk'e ve g'aˇ hpehꞈ kaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ loˍ ve, hkanˍ g'aˇ ve sho lehˬ, yehˇ g'a ve aˉ htaw yehˇ hkui teˇ maˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, ngaˬ hui lehˬ jeꞈ nehˆ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ jeꞈ mvuhꞈ hk'oˆ te paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˍ nehˆ laˇ ve, dawˆ nehˆ laˇ ve, nyiˉ yeꞈ laˇ ve, awˬ hoꞈ ha laiˉ ceuˬ te laˇ ve, aˬ miˍ tuˉ chiˆ laˇ ve, hk'aˬ hk'e ve g'a hkanˍ, hkanˍ g'aˇ ve k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, daꞈ jaˇ ve jeꞈ mvuhꞈ hk'oˆ teˇ maˬ hpehꞈ la g'a ve yoˬ. Hkanˍ g'aˇ tuˬ loˍ ve, kanˉ hkeuꞈ ve kaꞈ hkanˍ g'aˇ piˇ-oˆ. Beˬ ve lawˇ ve kaꞈ, pehꞈ ve tzuhˆ ve kaꞈ hkanˍ g'aˇ piˇ-oˆ. Meuꞈ ve kaˆ ve kaꞈ hkanˍ g'aˇ piˇ-oˆ. Aˉ yaˇ kanˇ paˆ uiˍ ve kaꞈ hkanˍ g'aˇ piˇ-oˆ. Paw sha ve kaꞈ hkanˍ g'aˇ piˇ-oˆ. Haˍ g'awˇ ve kaꞈ hkanˍ g'aˇ piˇ-oˆ. Hkanˍ g'aˇ ve teˇ ceuˬ chaw yawˇ e tuˬ awˬ pon maˇ heˆ leh, biˇ la leh yeˬ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo hkanˍ g'aˇ puiˉ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh hkanˍ g'aˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naˆ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ ca. A pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˉ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh, a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ leh, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'awꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ htawˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ hawˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o ngaˬ hui tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ ve teˇ hpaˍ k'o na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ laˇ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ tuˬ, a shaꞈ teꞈ laˇ tuˬ, sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a loˍ maˇ g'a te tuˬ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te puiˉ tuˬ awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon dawˇ nyi leh g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le a hk'e liˇ maˇ hpehꞈ leh, luˬ ve shoˉ ve htehꞈ ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ ponˬ chiˇ veu leh, ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e, yaꞈ nyi awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ chehˇ htaˇ naˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ na e la tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve, nyi ma g'aˇ nuˇ chehˇ ve, hk'anˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ponˬ laˇ g'a ve htaꞈ shiˍ leh, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh bon lawˬ leh G'uiˬsha ponˬ laˇ ve, G'uiˬsha ve ha lehˬ dawˇ sha ve htaꞈ hk'a dehꞈ ca yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, gaˬ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ mawˇ ve a poˍ a pi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve, yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma, awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ, awˬ hkuiˉ awˬ maˉ, awˬ hehˍ awˬ haˆ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ g'a ve hk'e yaꞈ nyi chehˇ ha cawˬ sha cawˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ pa taw a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve nyi hk'aˇ suh ve leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ pa taw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve gaˬ la puiˉ ve kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ ve hk'e, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ ve awˬ bon biˇ la tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui k'ai ve yaꞈ k'aw htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon leh, g'a nuˇ kuiˬ cawˬ k'o venˇbaˆ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.